Mkulu wa asilikali ku Israeli watsimikiza kuti zivute zisavute abwezera chipongwe ku Irani anytime from now. Irani nayonso yachenjeza Israeli ikangoponya bomba mu dziko lawo nthawi yomweyo ayambisa nkhondo yopsa. Kodi nkhondo imene ikayamba ikhudza bwanji dziko lapansi? Nanga amene angapindule ndi ndani? America sikufuna nkhondo ndi Irani pa zifukwa akuopa kuphetsa asilikali awo amene akukhala ku Middle East. Monga tikudziwa kuna kuti maiko a Irani, Syria, Jordan, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait komanso Bahrain konseko kuli mabaraks a America. Dziko la Irani linayandikira kwambiri kumeneko. America ikalowera nkhondo kumbali ya Israeli, Irani ikhoza kukwiya ndi kusaziratu mabaraks onsewa. Akhozanso kutseka nsewu wodusa mafuta ndi kubweretsa mavuto azachuma pa dziko lonse. Zotsatira zake, Joe Biden akhoza kuluza chisankho cha presidenti ku America. Iyeyu sakufuna kulowera nkhondo imeneyi ndipo amuwuza Netanyahu kunena kuti tikupangani support koma mukayambisa nkhondo imeneyi sitilowerera. Kumbali ya Russia, Vladimir Putin akufunisisa nkhondo imeneyi. Tingoyerekeza kuti Irani ndi Israeli amba kuthibulana, NATO isiya kuthandiza Ukraine ndi cholinga choti akateteze Israeli. Zida zambiri zizipita kwa Yuda m'mawu mwa Zelensky. Taona dzodzo lomweri pamene Irani inapanga attack Israeli, ndalama zimavuta kutuluka ku nyumba ya parliament kumeneko ku parliament ku America. Koma Irani itangopanga attack Israeli, mabiliyoni ochuluka atumizidwa kumeneko. Zida zikasiya kupita ku Ukraine, Putin adzawina nkhondo imene ija mosavuta. Nawonso maikowa akathibulana ndi kutopetsana adzafuna mediator wa independent kuti athetse nkhondo. Vladimir Putin ndi wokwanira pa ntchito imeneyi chifukwa amagwirizana ndi Israeli komanso Irani.